Kalau buruak amalan awak, masuak awak di alam barzah, mangko basoboklah kito jo urang nan paliang buruak, baunnyo paliang busuak. Dek batua busuak na ko. Dek batua buruak na angkau ko. Ah, kecek urang ko. Batua kini jo angkau tahu ambo buruak. Lai buruak nampak dek angkau ambo. Iyo paliang buruak. Ako nan buruak ko parangai angkau dulu ko. Baa mangko kini jo angkau tahu buruak, samantaro dulu katuju dek angkau. Iyo busuak ambo, onde indak tangguang busuaknyo doh. Ako nan busuak ko kurenah angkau ko. Batua kini jo angkau lah tahu busuak, samantaro dulu iko nan busuak ko nan katuju dek angkau. Tu bahayo, eh. Bara awak lamo dikawan dek urang paliang buruak, paliang busuak tu, sampai dunia kiamaik. Lamo awak dipado babaua antaro kito jo kito ko. Cubo bayangkan. Tapi kok lai mangaji awak, ancak amalan awak, inyo ka manjadi urang nan gagah kalau laki-laki, nan cantik kalau padusi. Sia angkau? Ana a'maluka fid dunia. Aku ini adalah amal engkau yang telah pernah engkau kerjakan di dunia. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين. اللهم فصل وسلم وبارك وكرم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين. Puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mano hati awak dihadir dengan Allah di sela hati umat manusia banyak sibuk memikirkan dunia, namun hati awak kito bawo untuk ingat kepada Allah. Itu tandonyo nikmat Allah sarato kito. Kemudian, salawat dan salam kapado Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah Nabi, tak kenal payah, tak kenal lelah, berjuang menegakkan akidah Islamiyah, semuanya dipersembahkan demi umat. Padahal, andaikan Rasul itu ndak mati-matian mampajuangkan agamo Allah, nah, Nabi itu lah jaleh jo masuak sarugo nyo. Kok ndak nan amuah awak bersalawat, ndak amuah awak mangaji, nah, Nabi itu tatauk jo Nabinyo. Tapi nan kito pikian adolah awak. Salawat ko oto Mak Etek jo oto Mak Datuak pai manambang ka Kota Padang. Sungguah pun kawek nan ka dibantuak, ikan di lauik nan ka diadang. Walaupun Nabi diagiah salawaik, tapi gadang baliak daripado paagiahnyo. Awak nan ka salamaik. Kemudian, kito mangaji, iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang. Alah kito kaji tadi, lah kito baco, nan partamo, tentang kajadian tubuah nan kasa, itu adalah banamo anasir yang ampek, api, angin, aia, tanah. Api sakalian darah, angin sakalian urek, sadangkan aia sakalian tulang, tanah, dagiang, dan kulik. Tapi banyak hadis mangecekkan, "Antum min Adam, Adam min turab." Kamu dari Adam, Adam dari tanah. Basabuik tanah sajo. Kama pai tigo lai? Sabab kajinyo, kalau lah dibaco tanah, barati lah tamasuak aia. Sabab dari aia mangko ka jadi tanah. Kok lah disabuik aia, barati lah tamasuak angin. Sabab dari angin mangko ka jadi aia. Kalau lah disabuik aia, barati lah tasabuik api. Karano dari api mangko ka jadi angin, angin tadi. Disabuik angin, barati lah tasabuik api. Karano dari api mako ka jadi angin. Tu mako disabuik nan paliang tarakhir, tanah. Kan iyo? Jadi, tubuah dari tanah, pulang ka tanah. Sedangkan nan bajanji jo Allah Ta'ala roh, dari Allah pulang ka Allah. Jadi, kecek Nabi, "Ana abul arwah wa Adam abul basar." Aku ini bapak sakalian ruh, Adam bapak sakalian manusia. Kalau mangaji tubuah nan kasa dari tanah pulang ka tanah, iyo Adam nan paliang tuo. Tapi mangaji pakaro ruh, ambo ayahnyo, kecek Muhammad. Aka gomak ditimpo, gomak ditimpo cawan pinggan. Batampu Allah dengan Muhammad, sedangkan Adam masih di dalam sipaik Tuhan. Bara dulu Muhammad daripado Adam. Di dalam kitab Syarafal Anam diterangkan, Nabi pernah bersabda, "Kuntu nuran baina yadayillahi ta'ala, qabla an yakhluqa Adam bi alfai am." Ado aku nur di hadapan Allah sebelum Adam jadi 2000 tahun. 2000 tahun dulu Muhammad daripado Adam. Tapi Muhammad ko alun bainduak lai, alun baayah lai, nur samato-mato. Nur samato-mato. Itu nan ditonton dek malaikat Jibril, latak nur ko di sudut arasnyo Allah. Rancak di baliak nan rancak. Itu nan ditonton dek Jibril taruih. Setelah Adam jadi, dilatakkan di limbago Adam. Diliek dek Jibril, ndak ado nampak lai kama pai nur ko. Bilo basoboknyo? Alah tubuah jo basoboknyo, yaitu waktu Nabi barado di Jabal Nur atau di Gua Hira. Sahinggo malaikat Jibril melepaskan rindu dengan Nabi, inyo pangku Nabi ko sakuaik-kuaik. Sahinggo dalam sejarah, sampai banapaih jo payah Nabi. Mangaluakan angok jo payah. Apo berang Jibril? Indak, melepas rindu. Karano nur nan rancak nan ditonton salamo ko, ndak basobok-sobok lai. Lah ratusan ribu tahun. Mako basobok tubuahnyo, nur nan ka dijadian ka dakek urang tu. Bara taragak malaikat Jibril gati. Sahinggo Nabi kadinginan pai pulang, "Zammiluni, zammiluni, zammiluni." Selimutkan aku, selimutkan aku, selimutkan aku. Itu. Jadi, lah awak kaji dan dibaco. Tubuah ko ado a'yan karajiah, ado a'yan sabitah, ado roh tamaiz. A'yan karajiah itu ain sabalah kalua, barnamo tubuah nan kasa. A'yan sabitah, ain yang tatap, barnamo tubuah nan aluih. Sipatnyo ado 10. Kalau ingin awak ka bakumbali ka Nur Muhammad, tolong dipakai sipaik nan 10 ko. Nah, sidik partamo, benar. Awak ndak buliah baduto doh. Di dalam kitab Muraqil Ubudiyah, "Wal kazbu ummahatul kabair." Duto tu induak doso. Kapalo doso tu duto. Kalau pandai awak baduto, mako lulus awak babuek doso kama-kamanyo. Cubo bayang. Ado dulu seorang nan rajin babuek doso, tapi ingin lo mangaji jo Nabi, nyo masuak Islam lo. Datangnyo ka Nabi, "Ya Rasulullah, ambo iyo baiman ka angkau, ambo iyo mangaji jo angkau, tapi maninggaan ampok tu ndak bisa ambo doh. Mancilok arus neh, bazina taruih. Ambo pi mangaji jo angkau." "Baa aka tu lai, ya Rasulullah?" Kecek Nabi, "Ciek nan ambo mintaknyo." "Atun." "Lai amuah kau jan baduto?" "Amuah." "Lai amuah kau bana?" "Lai." Sadang di jalan, iyo hebat lo Nabi Muhammad ko. Sabanyak ko parangai ambo nan buruak, ndak ado ditagah. Hanyo ciek nan nyo mintak, jan baduto. Tapi dengan catatan, taruih mangaji. Ah, jadi, kan baduto ciek indaknyo, yo, taruih mangaji. Jadi, suatu kali wae ka minum tuak. Awak beko ka mangaji jo Nabi Muhammad. Kok ditanyo beko lai minum, kok indak kecek awak tu, tu baduto awak. Inyo baduto tu ndak buliah. Ndak usah juo lah minum lai. Kok baduto lah beko. Ah, baranti minum. Ado lo mangaji, wae ka mangaji, takana ka barampok bajudi. Eh, awak bisuak ka mangaji jo Rasulullah. Kok ditanyo beko lai bajudi, indak kecek awak. Tu baduto lo awak. Hanyo baduto tu ndak buliah. Ai, ndak usah bajudi lai. Kok baduto lo awak. Ah, baranti bajudi. Pokoknyo sajak ditagahan jan baduto, nyo hantian karajo buruak kasadonyo. Ai tu mangko sampai, "Wal kazbu ummahatul kabair." Duto tu induak doso. Ah, jadi sifat yang sabitah nan partamo sidik, benar. Kemudian nan kaduo, tablig, manyampaikan. Awak ndak buliah panceke dah. Kok ado kaji di tubuah, tolong sampaian. Tolong agiah. Jan sampai awak maandok-andokan kaji. Kok urang lah tuo mamintak kaji, bakecek angko alun ko lai ko. Alun tamakan dek apak lai. Lah 80 umua gaek tu alun juo lai. Bilo wae ka mangaji. Jadi nan awak ko ndak buliah jo kaji ko panceke. Sampaikan. Tu nan sifat a'yan sabitah. Nabi kalau ndak manyampaikan kaji, ya, ndak tantu kito dek kaji sampai kini dah. A'yan sabitah. Kemudian nan katigo sifatnyo amanah. Amanah ko kepercayaan. Amanah ko jujur awak. Iyo toh. Nabi itu mangko sampai wae bergelar Al-Amin. Inyo amanah. Kalau Nabi ko amanahnyo ndak kawan jo yang mangaku doh. Jo musuah-musuahnyo mengakui Nabi ko amanah. Kok tadanga dek Abu Jahal, urang mangecek ka Nabi ko panduto, Abu Jahal nan ka berang dulu. Padahal Abu Jahal tu musuah nomor satu dek Nabi ko. Inyo yang mamarintahkan mambunuah Nabi. Inyo yang mamarintahkan kok dapek tabutuang kapalo Muhammad diagiah upah unto 100 ikua. Abu Jahal ko. Tapi jan kecek Nabi Muhammad baduto. Ah, kecek Abu Jahal, urang nan paliang amanah di Makkah ko, Muhammad. Ah, nan kecek anggota, eh, Pak, Abu Jahal. Kok iyo amanah Muhammad, maikuik lah kito kasadonyo ka inyo lai. Oh, ndak bisa. Baa mangko ndak bisa? Kalau lah maikuik sadonyo ka Muhammad, nan waden baa caro lai? Sia anak buah den lai? Ah, jadi jo kedudukan ko, walaupun nyato na kebenaran, ndak mengakui demi kedudukan. Ah, ko tajadi kini ko, anak buah Abu Jahal ko banyak kini ko. Ah, kan iyo nah. Banyak kini. Lah nyato kebenaran Muhammad tu dek Abu Jahal, nah, namun Abu Jahal ko ndak mau maikuik. Batua. Kalau lah maikuik urang ka Muhammad keseluruhannyo, nah, waden ko di ma latak lai? Waden komandan ko, anak buah sia lai? Demi komandan, demi pemimpin di ateh, demi awak ko santiang, rela dikarajokan kebatilan. Abu Jahal ko ayah bodoh arti. Baa mangko ayah bodoh, lah jaleh anak e Muhammad dilawan e. Tukah dia ne Abu Jahal. Di ma rumahnyo? Di Makkah. Di balakang Bukik Marwah. Kini tantang rumah tu dibuek dek urang Arab WC urang padusi. Tantang WC tu bana. Pas ambo bao urang ka Makkah, awak ka kamar mandi ko, pailah. Ko tantang kamar mandi ko, rumah Abu Jahia dulu ko, coba. Pailah. Buang aia tu di sinan. Niaik tibo di kapalo Abu Jahia tu, coba. Asa ngene kiro-kiro 10 meter kikine, tu rumah Siti Khadijah. Atu mako murah jo dek Abu Jahal ko nyo, diambiak tai unto, digaduan ka rumah tu. Jo tetangga ko. Ado sinan, tanjakan saketek tando e. Rumah tu ndak ado lai. Ditaruihan ka sinan nyo, ado rumah cat kuning, atu rumah tampek kelahiran Nabi Muhammad. Taruihan ka ateh bukik, atu tibo di rumah Umi Hani, atau rumah Siti Natikah. Manyuruak di torongan 1,5 kilo, tibo di sabaliak, tibo namonyo terminal Mahbas Jin. Ado 2 kilo di taruihan, tibo di Aziziyah Simaliyah Samaniyah. Ditaruih saketek lai, tibo Universitas Ummul Qura. Lewat Universitas Ummul Qura, tibo sabuah pasa, namo pasarnyo Suk Salam. Ah, itu di Mekah latak. Kalau ndak picayo, pailah. Bisa dipareso. Nah, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi awak ko amanah. Kemudian sifat A'yan Sarita ko fatonah, yaitunyo cadiak. Awak ndak buliah dia dah. Ma urang nan kecek cadiak? Urang nan mamikian kawan, di mano di tampek tu ndak mampu urang mangawani. Ulang baliak. Urang nan cadiak, urang mamikiakan kawan, di mano di tampek tu ndak ado urang yang mampu sorang juo untuk menemani. Iyo pikia tu sia kawan di situ nanti. Di ma tu? Di dalam kubua. Lai talok dek awak ka mangawan awak dalam kubua? Talok dak? Tu manga mamanuang je. Bantuak-bantuak talok lo bantuaknyo, ko indak keceknyo, indak. Kamanakan lai talok mangawan dalam kubua tu? Ndak ado urang nan talok doh. Di mano urang indak talok mangawani awak di dalam kubua, sia gati ka kawan awak di situ. Dipikia nyo tu samaso iduik ko, itu urang nan cadiak. Nah, tu urang nan cadiak. Pikia nyo di situ. Kalau buruak amalan awak, masuak awak di alam barzah, mangko basoboklah kito jo urang nan paliang buruak, baunnyo paliang busuak. Dek batua busuak na ko. Dek batua buruak na angkau ko. Ah, kecek urang ko. Batua kini jo angkau tahu ambo buruak. Lai buruak nampak dek angkau ambo? Iyo paliang buruak. Ako nan buruak ko parangai angkau dulu ko. Baa mangko kini jo angkau tahu buruak, samantaro dulu katuju dek angkau? Iyo busuak ambo, onde ndak tangguang busuaknyo dah. Ako nan busuak ko kurenah angkau ko. Batua kini jo angkau lah tahu busuak, samantaro dulu iko nan busuak ko nan katuju dek angkau. Tu bahayo eh. Bara awak lamo dikawan dek urang paliang buruak, paliang busuak tun, sampai dunia kiamaik. Lamo awak dipado babaua antaro kito jo kito ko. Cubo bayang. Tapi kok lai mangaji awak, ancak amalan awak, inyo ka manjadi urang nan gagah kalau laki-laki, nan cantik kalau padusi. Sia angkau? Ana a'maluka fid dunia. Aku ini adalah amal engkau yang telah pernah engkau kerjakan di dunia. Raso sakijok matonyo, kiamaik dunia lai, insya Allah tibo ka sarugo. Awak kalau sanang di alam barzah tu, capek dunia kiamaik raso eh. Tapi kok kanai gunda dek Mungkar Nakir tiok sabanta, antah tabilo-bilo dunia ko ka kiamaik raso eh. Padahal Padahal kiamaik na dunia, batambah sakik lo awak daripado itu lai. Iko dek ndak tatahan sakik, mamintak kiamaik an dunia capek, kok lai ka sanang awak. Kironyo batambah hebat azab daripado itu. Sahinggo dek babayo azab di alam kubua, mamintaklah urang dalam kubua tu. ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. Ai Tuhan kami, iyolah kami liek azab tu, Tuhan. Lah kami danga. Ndak talok dek kami doh, Tuhan. Indak talok doh, Tuhan. فارجعنا نعمل صالحا. Pulang kami baliak ka bumi. Tibo di bumi kami baramal soleh jo lai. إنا موقنون. Sasungguahnyo kami lah yakin. Kok yakin bana, apo boleh buat, jatah iduik sakali. Ndak padah duo dah. Kecek awak ko tau-tau ngku jo kiro iyo. Kecek awak ko tau-tau buya jo kiro iyo. Baliak-baliak ka bumi, tibo di bumi baramal soleh jo lai. Jatah iduik sakali. Kok babaliak bana ka bumi, tubuah lah bantuak binatang, badan lah babulu. Mungkin ka mangaji? Lai ka mungkin? Ndak ka mungkin. Maratok mayik di dalam kubua, mamikiakan untuang parasaian samaso di ateh dunia, indak mangana iduik ka mati. Kini nasi lah manjadi bubua, baa caro ka mambaliaknyo ka nasi baliak? Kini lah kito bapikia, mangaji awak. Kemudian sipaik ayat sabanta ko rida. Arti rida ko pemurah. Awak ndak buliah sapilek dah. Awak ndak buliah paceke dah. Sabab nan ado di ateh dunia ko ka tingga ka jago. Iyo apo indak? Sadangkan angok samo lahia jo awak lai ka bacarai. Apo lagi nan lain-lain. Talakuang baru batang ko babawo masuak kubua. Sipatu tinggi tumik, nan babaliau ka tualek si anu batang ko, babawo masuak kubua ndak? Reben baru nan babali batabuik di Piaman patang, babawo masuak kubua. Kain basah dibawo mandi, sudah mandi dibawo pulang. Kok sampai kito lah mati, harato nan banyak ka dibagi urang. Iyo tu. Putuih sadonyo. Kok iyo lo galak-galak urang mambagi. Kok bacakak urang paningga awak, sabanyak urang tu bacakak, labiah kuaik lo cambuk Mungkar Nakir ka dakek awak dalam kubua tu. Kalau lah ingin awak barato, nan bisa ka maantaan awak ka sarugo, tolong wakafkan sabagian arato tu di jalan Allah. Baimpak awak. Ado musajik tabangkalai, agiahan rasaki awak sangenek. Pasantren kini ko sadang butuh, agiahan. Kalau bunyi ko kan bantuak-bantuak marayu ambo ko, tapi ko kaji ko. Kaji ko pun indak. Kalau urang salah paham, iyo, ungku ko cadiak lo indak. Adi bawo awak baimpak ka pasantren eh. Baimpak ko pahalo kan ndak untuak ungku dah. Untuak sia? Ha. Itu tu, itu tu. Sabana-bana minta mokasih ka ungku dek mah. Untuang diaja dek ungku, ku indak. Ha. Caroe kini ko tu, adi baimpak awak ka dakek pesantren ko, awak lo ni minta mokasih ka ungku tu. Nah, ungku tu ni ado. Ko ungku impak awak sajuta, ungku mokasih ungku. Kaitu neh. Bamuko tak kaitu, lai namuah jo ungku tu manarimo. Ku ndak amuah manarimo baa ka. Contoh Salabah. Salabah urang bansaik. Minta doa dek Rasulullah manjadi urang kayo. Sampai manjadi urang kayo. Tajadi kayo disuruah dek Nabi Abu Bakar minta zakat. Namuah nyo kalua nah. Ambo nan bakureh mangalo bagiah-agiah lo je. Tibo diminta di Umar takah tu lo, mangecek Nabi lai, "Wahai para sahabat, haram hukumnyo kalian manarimo zakatnyo Salabah." Akhirnyo baa? Lah mulai abih-abih ko harato tu. Kambiang lah banyak lah mati. Harato lah mulai susuik. Ingin wae ka mangaluakan zakat, ditulak dek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnyo baa? Sa'labah mati pasik. Kaka nanti dalam narako jahanam. Cubo ya. Jadi, jan salah paham ibu bapak. Awak maagiah atau sadakah baimpak, awak nan manolong urang tu salah. Urang tu manolong awak, lai namuah nyo mambarasiahan arato awak. Nyo mambarasiahan arato ko namonyo baa? Kok tiap arato sanisab, kalua zakat. Zakat tu baso Arab, baso awaknyo apo? Mambarasiahkan harato. Tu zakat. Tu wajib tu. Kalau memberi, boleh jadi infak atau sadakah. Iko sunat, tapi lebih gadang lo pahalonyo daripado zakat. Ikolah harato nan bisa ka maantaan kito ka sarugo. Tapi kalau nan tingga-tingga awak pabuek nan banyak ko, iko lah di lamun ombak jaga-jaga. Lah tingga di dunia jaga-jaga. Ndak bisa doh maantaan awak ka sarugo. Kini tanyolah diri, sampai di dunia jo harato awak dek awak, atau sampai harato ko maantaan awak ka sarugo? Jawab dek awak tibo di rumah beko. Ndak paralu kini nan tu. Jawab, sampai di ma tu? Sampai di angkungan sajo, atau sampai dianduak di saku sajo, atau sampai disimpan bank sajo, atau mampu nyo harato ko ka maantaan awak ka sarugo? Ado awak tu nyo tu. Itu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, ridha, pamurah. Al-bakhilu la yadkhul jannata walau kana aliman. Orang kikir tidak boleh masuk ke dalam surga walaupun orang itu alim. Ilmunyo banyak, inyo ulama, tapi sampilik kariang, kajai malapiah, taundur masuak sarugo. Kemudian sabar. Arti sabar ko panyarah kapado Allah Ta'ala. Urang sabar ko panyarah ka Allah. Wa basyiris sabirin, alladzina iza asabathum musibah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Beri kabar gembira kepada orang yang pandai sabar, yaitunya mereka apabila ditimpa musibah, mereka berkata, "Sesungguhnya kami milik Allah, kepada Allah kami kembali." Jadi, manyarahnyo kapado Allah, itu nan dikecekkan sabar. Sabar ko dakek kapado Allah. Malahan, duo parintah dengan sumbayang, sabar ko nan baujuang. Caliaklah. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah, innallaha ma'as sabirin. Wahai orang beriman, minta tolonglah kamu dengan salat dan dengan sabar dan solat. Bis sabri was salah. Duo tu, minta tolonglah dengan sabar dan solat. Tapi ujuang, innallaha ma'as. Ndak ado innallaha ma'al musallin. Sesungguhnya Allah basarto urang nan sabar. Parintahnyo duo, minta tolonglah sabar dan sumbayang. Tapi ujuang, Allah basarto urang yang sabar. Sabab, sumbayang pun kalau ndak sabar, ndak yo sah. Ndak sabar awak sumbayang, ndak yo sah. Itu. Jadi sabar. Kemudian, pangasiah. Pangasiah ko parindu a'yan sabitah kapado Allah Ta'ala. Nan rindu ko kok tadanga azan urang, masuak wakatu. Jan ditunggu beko ka beko. Tu ndak rindu namonyo tu. Kalau nan rindu ko tasasak awak ka basobok dengan apo nan awak rindu tu. Kecuali ko ado bana yang perlu sangat mendetil, apolagi di bidang syariat. Itu. Jadi, nan rindu tu ndak ado ditunggu-tunggu doh. Lai bana. Awak rindu ka basobok di si anu, tapi ndak usah basobok kini. Beko lah. Ndak rindu namo kata dah. Kalau ndak rindu ko, kalau ukuran bajanji jam 3, ko dapek jam 2 dek basobok eh. Iyo apo indak? Kok bajanji jam 2, ko dapek jam 1 nek. Ko dapek pagi nek. Tu contoh nan lebih dahulu we manunggu sabalun nan dirinduan tu tibo. Iko lah azan urang. A beko lah ado jo lai. Tunggulah ado jo lai. Tu ndak rindu namo itu. Kalau kito bersifat a'yan sabitah, ko dapek awak nan manunggu azan tu neh. Awak nan manunggu urang nan dirindu tu neh. Tu namonyo pangasiah, parindu a'yan sabitah kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rindu awak. Atu mako awak digalibkan di pondok ko, solat berjamaah. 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 Kemudian sifat a'yan sabitah, yaitunyo panyayang. Panyayang ko pahibo ka dakek urang mukmin. Awak harus saling sayang manyayangi. Ditapuak tangan awak sakik, mungkin tibo dek kawan sakik pulo. Awak saling manyayangi. Ibu bapak rahimakumullah. Apolagi anak-anak kito manuntut ilmu. Ko banyak di siko anak-anak ndak badoso. Kadang-kadang banyak alun balik. Doanyo diijabah dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urang tuo nyo tingga, nyo tingga di siko mambuek kampuang baru, samato-mato mamparjuangkan agamo Allah. Jadi, awak tu harus berkasih sayang. Berkasih sayang. Sampaikan ilmu sekedar nak ado. Jadi, urang beriman ko bersaudara. Sehinggo dalam baiat awak, "Wabil fuqara'i tabi'ina ikhwana, li ma lahum wa alayya ma alaihim." Orang miskin yang mengikut sunnah Nabi itu adalah saudara aku. Manfaat bagi aku, manfaat pula bagi mereka. Mudarat bagi aku, juga begitu bagi mereka. Jadi awak, kalau ingin basifat kembali ka Nur Muhammad, awak tu pangasiah, panyayang. Khusyuk, arti khusyuk ko takuik kapado Allah. Jadi urang khusyuk ko urang takuik. Sabab urang takuik ko panganai pasti ka dakek apo nan ditakuik itu. Iyo apo indak? Jadi nan khusyuk tu ujuik. Kalau ujuik kapado nan satu, itu namonyo khusyuk. Arti khusyuk tu takuik. Awak tibo di dalam rimbo, takuik awak ka harimau, pangana awak wakatu itu sia? Anu awak pikia wakatu itu harimau. Karano awak takuik, jadi takuik ko pangana awak ka inyo je. Jadi kalau takuik kapado Allah, pangana awak kapado Allah. Tu nan khusyuk. Kemudian tawaduk, arti tawaduk rendah hati. Awak ndak buliah tinggi hati dah. Al-ilmu kalma, ilmu itu seperti air. Air itu mengalir ke tempat yang rendah. Ka iyo nak, ka ma nan randah, ka sinan aia pai. Jadi awak kalau ndak ingin ilmu, ingin awak kembali ka Nur Muhammad, harus awak tawaduk, rendah hati. Insya Allah dapek ilmu. Lawannyo a'yan sabitah ko, iko roh tamis nan dibawo sipaik dek Abu Jahil. Jadi a'yan sabitah ko sipaiknyo Muhammad, tu supirnyo. Kalau roh tamis sipaiknyo Abu Jahal, Abu Jahal supirnyo. Ado lo 10. Ma tu, kizib, panduto. Kitman, menyembunyikan, ndak amuah maaja kaji. Kizib, kitman. Khianat, menukari. Khianat, mengkhianati. Lah. Kemudian baladah, dungu, bodoh, atau andia. Tu baladah. Ma urang nan andia? Urang nan mahabihkan wakatu hiduiknyo di dunia, samantaro indak terpikir ada akhirat di balik dunia. Habih umua berpoya-poya untuk dunia. Kurang bodoh. Dak mamikirkan masa depan, yaitunyo alam akhirat. Baladah. Kamudian lobo. Lobo ko engkang. Muncuang manyuok, tangan mamacik, kaki mahegang, ikua malilik. A namonyo tu? Lobo. Di lobo. Di muncuang lo Nabi, lah di tangan mamacik, nan kaki lah takah tu lo, nan ikua lah malilik. Lobo. Kemudian tamak. Tamak ko paragang. Nan dek e ko lah balabiah-labiah, tapi nan dek urang ko lah pejo ka awak neh. Tu tamak. Kalau lobo ndak sadang-sadang nan dek e ko doh. Kalau nan tamak, nan punyo urang ko, alah pejo ka awak neh. Ko babayo. Kalau dapek panyakik tamak, ai ko urang nan acok, maaliah-aliah paranggan ko. Minggu patang kadondong di lua paga tu latak e. Minggu kini, di dalam paga latak ka batang kadondong ko. Antah kadondong nan bajalan, antah paga ko manggarik-garik, ko tamak ko. Kalau sampai itu tajadi, a nan kecek Nabi, nanti di ari kiamat, diambiak bumi Allah ko, ditonggokan ka dakek urang nan tamak ko tadi. Wah, ambiaklah tanah ko. Awak ketek bumi gadang batonggokan ketek pungguang barati. Iyo talok. Talok cubolah. Asuah-asuahlah paranggan tu bisuak. Kalau ndak mancubo, tu tamak. Arti tamak tu paragang. Kemudian takabur. Takabur ko batinggi diri. Ndak ado nan tinggi daripado pucuak, ndak ado nan gadang daripado baniang. Kato ambo badanga, pandai ambo baturuik. Ambo bagala harimau jantan. Suaro dareh lari kancang manjadi rajo dalam rimbo. Iko nan dikecekkan takabur. Kalau ndak di den, ndak jadi. Ko sampai basipaik nan takah ko, putuih sagalo amal nan dikarajoan. Masuak ka dalam narako jahanam. Jan dicubo-cubo takabur. Anak dipanggaan dek awak. Angok awak jo lai ado baserap. Ko diambiak dek Tuhan angok awak ko lai ado angok serap dek awak. Anak dipanggaan. Razaki kalau ndak diagiah dek Tuhan lai dapek. Udaro ko ndak ado, udaro Tuhan lai bisa mairuik. Apo nan ka dikasantiangan awak? Lai awak batali jo Tuhan jo barunyo, alun ado nan lapeh dek awak surang lai. Lai bisa awak tingga di bumi salain bumi Allah Taala. Ado langik nan ka dijunjuang salain langik Allah Taala. Ko ditutuik dek Allah matoari, lai ado matoari awak. Basangkuik jo Allah baru awak sadonyo. Apo nan ka ditakabuan. Iko sangenek barunyo alah naiak lubang iduang ciek. Tapek lo rasaki tabali oto ciek lai, naiak lubang iduang kaduo-duo e. Tapaso mambali payuang enek ka mapai. Baa mako payuang enek, ko ujan lagi panuah lubang iduang. Bok lah naiak kaduo-duo e. Ndak buliah takabua. Ha. Kemudian pemarah. Pemarah ko pamberang. Berang ndak baa doh, pamberang ndak buliah. Ah, beda berang jo pamberang. Kalau berang, lah patuik dibangihan, yo wajib bangih. Kalau ndak bangih, lah awak lo salah tu. Tapi nan pamberang ko, baa, nan ndak bangih jo karajo, ndak tantu jo pakai jo berangnyo. Ako sipek ro tamais, tu nan pamberang. Urang galak, nyo berang jo. Maludah urang di rumah, nyo tapek lo sudah maikuan pintu, urang tapek lo maludah. Eh, ko lah lain si anu ko nampak ko. Dicaliak-caliak, nah, dia manyukek pintu, mangko ka maludah, weh. Padahal kebetulan inyo maludah, awak sadang manyikok pintu. Lah berang jo urang. Jadi awak berang buliah, pamberang ndak buliah. Kalau pamberang sipaik iduik, tunggu-tunggulah dapek panyakik 3S. Nan partamo stroke, nan kaduo stres, nan katigo stop, baganti manjadi urang. Berang buliah, tapi jan pamberang. Pamberang ko sifat roh tamais. Kemudian, ria. Ria ko nak dipuji urang. Ako babayo. Kalau ado lah urang banyak di balakang, apo lago calon mintuo hadir pulo. Itu sumbayang indak tangguang tu, tu. Luruih. Allahu Akbar. Lah sudah sumbayang. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Tagak dulu dia. Allahu Akbar. Satangah jam sumbayang sunaik jo baru. Yo, calon mintuo mancaliak lakang. Kiro e bisuak, caliak lakang. Ndak ado tibo calon mintuo tu lai, baka lai. Alamah je lai. Allah Akbar. Patah jo ati lai. Lah jaleh sumbayang luruih, bataliang sabagai. Ah, sudah tu, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Caliak, alah tu je. Ako riak, nak dipuji urang. Tu namo tu. Ado dulu seorang bapak manjadi mintuo. Dapek dek e minantu nan tarakhir ko tuangku. Nan apak ko biaso ndak ado sumbayang dah. Pi dek minantu tuangku. Ari subuah lah tarang minantu sumbayang. Kok ndak sumbayang awak, awak mintuo tuangku namo eh. Ah, kasudah ne, dibuek ne amal riak deh. Supayo dipuji lo dek minantu ko. Diambiak aia uduak, angkek lu usali. Usali farda subhi rakaataini, dek dapek minantu baru tuangku. Allahu Akbar. Lai sah sumbayang tidak? Ah, tu riak. Riak ko mamutuih amal. Abih amal ibadah di inyo. Jan dipakai sipaik itu. Yang tarakhir, sipaik roh tamai sum'ah. Sum'ah ko pembohong. Kalau baduto, kato e susah dipicayo. Kalau pembohong, ai ko maniayo urang ko. Ako, babayo ko. Jadi, 10 sipaik tu roh tamais yang dipimpin oleh Abu Jahal, ujuang terminal e beko dalam narako jahanam. Kalau sipaik ayah sabitah yang dipimpin oleh Muhammad, ujuang terminalnyo beko sarugo Jannatun Naim. Ah, kama terminal awak ka singgah? Ka sarugo atau ka narako? Sarugo atau narako? Sarugo atau narako? Lai bakandak ka sarugo, tapi manjawok tu malu-malu lo. Sabuik jo lah. Nan awak pasti ingin terminal awak di sarugo. Mangko basupir lah awak supir Muhammad, sipaik 10 nan ka dipakai. Sidik, tablig, amanah, fatanah, rida, sabar, pangasiah, panyayang, khusyuk, tawaduak. Tapi kalau ndak ingin narako terminal awak, baimamlah kapado Abu Jahil. Ma sipaik, kizib, kitman, khianah, baladah, lobo, tamak, takabua, pemarah, riya, sum'ah. Ah, tu narako beko tu. Terminal eh. Jadi, kama oto ko ka pai? Ka sarugo, ko supirnyo. Lah doh. Ka narako, ko supirnyo. Lah doh lo. Tingga awak kini mamiliah. Kalau diikuikkan dek awak hawa napasu, setan ubilih kumandonyo di muko, basiap-siaplah awak dibaok oto ko dek Abu Jahal, akan singgah nanti di tampek parantian tarakhir, narako. Tapi kok dilawan hawa napasu dunia setan, barati lai basupir awak ka Muhammad, mangko tujuan parjalanan awak sarugo. Jadi, tingga dek awak, kama arah nan ka dibaok. Sarugo, alah sudah, narako, alah sudah. Ako sipaik. Jadi, a yang karajiah ko tubuah. A yang sabitah tubuah nan aluih, roh tamais sumangaik. Wee basabuah tampek tingga sado ko. Tubuah ko ibaraik nagari Makkah. A yang sabitah ibaraik Muhammad. Roh tamais ibaraik Abu Jahal. Ai ko urang nan baparang-parang di nagari Makkah. Kok manang Muhammad, santoso tubuah, ancak Makkah. Kok manang Abu Jahal, binaso tubuah, punah Makkah. Tampeknyo satapek. Roh tamai siko jo tampeknyo. Aia Sabitah siko jo tampeknyo. Ah, kama. Caliaklah, bisikan keburukan itu jua di diri awak. Bisikan kebaikan itu juo di diri awak. Ah, kama awak ka manumpang? Sabab di ateh dunia ko, ibu bapak, kalau nan buruak ko lah muncul, ai ko ndak ado elok iduik di ateh dunia ko deh. Dapek kayo, baa ndak ka kayo, dipokok ne di mintuo tu yo. Dapek minantu urang basaik, baa ndak ka basaik, lalok ka lalok juo ka nyo. Ndak ado nan sanang. Ko bantuak kalau roh tamais. Pi lah dikaji mah. Luqmanul Hakim. Weh, bajalan jo anak. Duduak baduo di ateh keledai. Anak kecek urang di rumah. Iko Lukman ku iyo ko. Lah jaleh keledai ngenek awak barek-barek baduo. Bahimpik keledai ko baduo-duo ka ateh. Ka mambunuah. Andak takah tu doh, nak. Buyuang lah nan bajalan, nak. Di ayah sorang di ateh keledai ko. Jadi, yah. Sobok lu kacik lai. Iko Lukman ko nan ka lamak dek e jaga. Weh, sanang-sanang di ateh keledai. Anak e disuruah bajalan. Andak takah tu doh, nak. Buyuang lah naiak ka ateh keledai. Adialah ayah bajalan. Jalan. Tibo lo urang ciek tampek. Iko lo gaek nan andia. Awak tengkak-tengkuik bajalan, awak lo nan bajalan. Anak nan kuaik tulang e, abah naiak ateh keledai. Anu namo e gaek ko, bodoh. Andak takah tu doh, nak. Bajalan jo lah kito, kaduo-duonyo. Sobok lo urang. Iko Lukman ko ndeh, lah ado kendaraan keledai, lah awak bajalan. Kena guno keledai ko dibawa ko bajalan jo awaknyo. Ndak takah tu doh, nak. Wak carilah tali, wak kabek kaki keledai ko, wak pikua. Andai urang tuo ko ndak cegak. Lah jaleh awak lah tuo, keledai kuaik bajalan. Kana guno keledai ko nan dipikua ko. Siang-siang jo karajo. Andak takah tu doh, nak, ma pisau tadi lah. Lemak sanang ati urang ko. Kana pisau ya, wak dabiah jo lah keledai ko lai. Anyo dabiah. Aku ambiak lah dari kalian je. Lah payo lai. Atu bantuak e dunia. Apo nan dipabuek, salah. Ah, itu mako sabuik sanang, sakik, ino, mulia, tinggi, randah, siang, malam. Tu di ateh dunia. Kalau ndak sanang bana jo, ndak pakai sakik, saruko. Kalau sakik bana jo, ndak pakai sanang, narako. Nan cukuik sakik jo sanang, ko di ateh dunia. Sanang bana jo nyo, pailah ka sarugo. Sakik bana jo ndak basobok sanang, pailah ka narako. Baa mako sakik di narako tu? Azab nan paliang ringan di narako tu, kecek Nabi, diagiah tarompa dari baro api. Tu nan paliang ringan. Ndak bisa tu lai diago-ago. Kecek awak ko tarompa di sorang kaki, kiro baro api bantuak tarompa. Mulai tibo kaki, manggalagak sampai ka banak kapalo. Iko azab di narako paliang ringan. Ndak bisa diago lai. Barati, cubo ambiak api rokok, cubo dulu. Api rokok nak kopi kacu nyambuak. Oke dong. Apa sih? Aha. Beko lah ka api, ka narako mabaka. Ah, tun. Ah. Jadi, ibu bapak rahimakumullah, ako sipaik. Baa awak sampai beko ka sipaik yang sabitah, mangko dipakailah awak kurenah nan elok. Mangaji awak. Ijan banyak nan awak ikuik campur masalah dunia ko. Jan-jan beko awak Tuhankan itu beko dalam sumbayang. Sabab ati ko di ma nan dakek jo inyo. Kok dakek ati awak kapado dunia, memang dunia tu lah manjadi Tuhan dalam sumbayang. Iyo apo indak? Kalau awak malam tadi kailangan kambiang sikua, Laikin kamari mancari kambiang ndak basobok doh. Pangana ka kambiang jo. Beko dalam sumbayang, kambiang tu manjadi Tuhan. Itu dah bakana. Sabab nan ati awak sadang dakek jo kambiang kini ko. Ah, itu. Jadi, nan ati ko sia nan dakek jo inyo, mako itulah nan takana dek e di dalam sumbayang. Ah, jadi, tolong awak dakek ka Tuhan. Lanyapkan pandangan kapado nan banyak, wujuidkan pandangan kapado nan satu. Ma'rifatul ma'budi qabla ibadah, fazalika haqiqatu makna syahadah. Kenal kito nan disambah sabalum manyambah, itu isi syahadah kalimah la ilaha illallah. La tubuah nan kasa, ilaha sumangai, ilah tubuah nan aluih, Allahu sipaik Tuhan, sifat badiri di ateh zat. Apa tu? La jo ilaha kalimah nafi, ilah dengan Allahu kalimah isbat. Ako duduak dengan ujuik Allah, bagarak dengan garak Allah dalam la ilaha illallah. Samato-mato awak jo Allah. Ah, cubo, cubo, cubo. Lah samakin dakek kito jo Allah, samakin taraso Allah tu jo awak dalam sumbayang. Sabab hati ko nan dikananyo, sia nan dakek jo inyo. Sia nan dakek jo inyo. Jadi awak, tugas awak di ateh dunia ko kini baa nan ka dakek awak jo Allah. Ah, itu. Kalau dakek jo Allah, insya Allah. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah memberikan jalan keluar sewaktu dia berada di dalam kesusahan. Dan Allah memberi rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka. Jadi, kalau bertakwa kepada Allah, Allah menyelesaikan jalan keluar, ndak awak. Ndak awak, ndak. Ha. Sabab Allah ko murah dek. Dek awak nan payah. Jadi, kalau disarahkan kepada Allah, insya Allah. Tapi dengan catatan bertakwa. Imtisalil awamiri wajtinabin nawahi. Ah, itu. Allah maagiah razaki indak disangko-sangko. Kalau indak disangko ko, gadang daripado disangko. Sangko awak 50 ribu je. Buliah jadi nan indak disangko tu namo agak sajuta. Gadang daripado nan disangko. Sabab baa, kalau razaki mancari awak, jaleh dek e, sabab urangnyo. Tapi kalau awak mancari razaki, kama ka dicari? Di ma pintu e? Di ma razaki tu duduak e kini? Lai tahu awak? Tapi kalau razaki mancari awak, jaleh dek e di ma duduak awak, bawa sorangnyo. Ah, itu mako buya kito nan tuo di Ringan-Ringan mangecek, kalau ado samo dimakan, kalau ndak samo ditunggu. Ado urang mambuek pitua, ado samo dimakan, kalau ndak samo dicari, kan itu. Kalau di buya indak. Banyak. Ado samo dimakan, kalau ndak ado samo ditunggu. Ndak samo dicari lah. Baa mako ndak samo dicari, kama ka dicari? Awak ndak tantu di ma duduak razaki tu dah. Tapi kalau samo ditunggu, jaleh dek razaki tu di ma awak duduak. Contoh ambo, ko ma duduak kini ko siko. Ambo ko ma nan duduak ko? Carilah. Tapi kalau ambo kini mancari razaki, kama mancari? Di ma latak razaki tu kini? Ambo ndak tantu dah. Tapi kalau ambo dicari dek razaki, ko ma ambo corangnyo. Tapi dengan catatan, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh. Innallaha balighu amrihi, qad ja'alallahu likulli syai'in qadara." Sia berserah diri kepada Allah, Allah mencukupkan bekalnya, Allah menyampaikan urusannya. Ajo lai. Lah, jalan kalua diagiah dek Allah. Razaki diagiah dek sangko-sangko. Baka awak siang jo malam dicukuik-an e. Urusan awak disampaian e. Ah, salahnyo. Awak ndak paralu kayo di ateh dunia ko dah. Nan pokok sagalo kandak buliah. Lah tu. Karano kayo nan awak kandak nan dapek, pitih banyak makan baagaan. Talabiah sasuok dapek panyakik. Pitih pambali banyak, untuak ka dimakan ndak buliah banyak-banyak. Ah, barati tu parkaro makan kan. Kalau pergaulan, awak tibo urang pai. Ndak ado iduik nan sabaik tu dah. Kalau parkaro makan, pitih pambali lai banyak, tapi makan baagaan. Ah, baagaan. Awak bergaul jo urang lai banyak, tapi awak tibo urang pai. Itulah panyakik dunia tu.